Čiča, miča, priča za vas, deca. Kada padne noć i sve utihne, vreme je za spavanje. Ali, da li znaš kako spavaju životinje? Hajde da proputujemo kroz noć i saznamo zajedno. Kuce vole da spavaju na svom mekanom jastuku. Možda sanjaju da trče po parku, pa im se pomeraju šapice, a nekad sanjaju da jedu keksiće, tada mljackaju u snu. Mace vole da spavaju i danju i noću. Njihova omiljena mesta su pored prozora ili na polici, tačno između dve knjige. Kada zatvori oči, počne da prede i onda utone u san. Krava spava u štali, na mekanom senu. Zatvori oči, uspori disanje i sanja veliku livadu puno ukusne detaljine. Dok spava, ponekad mlati repom kako bi oterala dosadne muve. Konji mogu da dremuckaju čak i dok stoje. Samo zatvore oči i mirno stoje na nogama dok odmaraju. A kad žele pravi odmor, legnu na mekanu podlogu i potpuno se opuste. Oni vole tišinu dok spavaju. Ali znate da sove ne poštuju pravila i red spavanja. Dok svi ostali spavaju noću, one su budne. Kad svane dan, sova se sakrije u krošnje drveta i tad spava. Mirna i nečujna, kao neki spomenik u granama. Zeka spava u svojoj jazbini, ušuškan u tišini. Često mrda nosićem dok sanje. Uši su mu uvijek spremne da čuju, jer zeka uvijek mora da bude na oprezu. U planinskoj pećini Meda čvrsto spava. Njemu ne treba mekana podloga, jer ima mekanu i debelu krznu. Tokom zime on utone u dugi, mirni zimski san. Spava mesecima, sve dok ne stigne proleće. Dok spava, delfin tiho pluta pod vodom. Jedno oko mu je otvoreno, a drugo zatvoreno. Baš čudno, zar ne? To je zato što mu je uvijek jedna polovina mozga budna dok spava. Tako stalno pazi gde je i nikad ne zaboravi da udahne vazduh. Zebre spavaju u čoporu, svi zajedno. Ali uvijek bar jedna ostane budna da čuva ostale zebre. Prava složna družina. Čuvaju jedni drugi. Slon nekad dremne i dok stoji, samo zatvori oči i opusti se. Ali kad želi da se baš odmori, ledne na bok i zaspi. I velike životinje vole da dremnu. Žirafe spavaju vrlo kratko. Da bi zaspala, žirafa mora da klekne i da savije svoj dugi vrat unazad. I ne čudi što kratko spava. Ova poza ne deluje baš udobno, zar ne? Pingvini spavaju stojeći, naslonjeni jedni na drugi. Kako im je toplije, a to je vrlo bitno na hladnom južnom polu. Pravi prijatelji pomažu jedni drugima, čak i dok spavaju. Salepi miševi spavaju tokom dana, i to na glavačke. Spavaju tako što vise u pećini, a kad im je vruće rašire svoje krila. A kad padne noć, bude se i lete pod mesečinom, spremni za nove avanture. Koala je prava spavalica. Spava skoro ceo dan. Najviše voli da drema visoko u krošnji drveta. Mirno, slatko i bezbrižno. Tako ona spava, kao prava plišana igračka. Ptice koje lete na jug nemaju vremena za odmor. Putuju danima ka toplim krajevima. Zato su naučili da dremnu čak i dok lete. Zamisli to, spavaju u letu i to na oblacima.
Neverovatno, zar ne? Sad znaš kako spavaju kuce, mace, zebre, žirafe i mnoge druge životinje. Svaka ima svoj način spavanja i dremanja. A sad je red na tebi. Pokaži nam kako ti voliš da spavaš. Laku noć.